Sin duda a tus videos les está faltando esto. Este es el día 13 de crecimiento de tu marca y de la mía. Tus videos pueden estar perfectos, pero hay algo que le da el toque final. ¿Qué cosa? Estos son los efectos de sonido. Y te voy a decir para qué se utiliza cada uno. El riser sirve para generar tensión. El whoosh y el swoosh sirven para hacer transiciones. El click y el glitch es para poner objetos en la pantalla. El shooter sirve para insertar fotos o diferentes fragmentos. Y vas a encontrar muchos más en mi perfil. Así que fíjate y seguime porque faltan 17 días.